У Брэсцкай вобласці сёння кожны пяты прадстаўнік моладзі – удзельнік БРСМ. Гэта першае і самае галоўнае дасягненне аб'яднання. Мінулы 2018 год у накірунку выхавання моладзі і падлеткаў для Саюза быў вельмі напружаным, але плённым. Хочется отметить и поблагодарить весь актив Брестской областной организации, потому что именно благодаря активистам наша организация существует. И действительно мы рады, что у нас есть такие креативные, веселые, интересные, здоровые люди, которые реализовывают наши проекты и предлагают свои. Вот. Наша организация неплохо потрудилась в этом году. Увогуле у складзе абласной арганізацыі працуе 181 валанцёрскі, 143 маладзёжныя атрады аховы правапарадку. Іх актывісты ўдзельнічаюць у розных праектах і форумах, узаемадзейнічаюць з сілавымі структурамі, а таксама працуюць у студэнцкіх атрадах. І гэта далёка не поўны пералік цікавых і карысных маладзёжных спраў. Неплохо у нас получилось в волонтерской деятельности, в гражданско-патриотическом воспитании мероприятиях, по проведению мероприятий гражданско-патриотического воспитания. Изюминкой 2018 года стало то, что мы широко отпраздновали столетие ВЛКСМ, коим последователем мы являемся. Хочется сказать, что каждый год появляются такие, я их называю, суперлюди, суперактивисты, которые с нами и которые, ну, являлись по итогам года уже победителями различных наших областных конкурсов и хорошо, достойно представляли нас на республике. Павышэнне якасці дзейнасці рэгіянальных пярвічак – вострае і злабадзённае пытанне. У некаторых раёнах вобласці застаецца нізкім працэнт членства ў БРСМ. А вось у Столінскім, напрыклад, сітуацыя адваротная. Раён самы масавы ў абласной арганізацыі. Самы дзейсны накірунак працы сярод столінскай моладзі – другасная занятасць. В этом году организации исполнится 17 лет. Очень много проектов, очень много всего за это время сделано. Конечно же, нужно отметить одно из популярных, наверное, направлений молодежи – это вторичная занятость, формирование студенческих отрядов, которые все больше и больше молодежи втягивается и не хочет проводить свое свободное время лежа на диване, сидя в социальных сетях. Они хотят работать, они хотят заработать. Самыя актыўныя члены БРСМ атрымалі граматы і падарункі. За мінулы год зроблена немала, але наперадзе новыя мэты і задачы, і іх выкананне сёння на першым месцы. Тацяна Ігнатавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».